Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira iha ne'ebé de'it, ne'ebé akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli IP. Fila fali ho ha'u Nelson de Souza iha programa Hakbesik. Ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba preparasaun autoridade munisípiu Bobonaro hodi simu implementasaun podér lokál. Atu hatene kle'an asuntu ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Faraul, Dili, Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, Señór Alexandre Pires. Loron di'ak no benvindu ba Prezidente mai estúdiu Ajénsia Tatoli IP. Loron di'ak, obrigadu barak ba Tatoli ne'ebé konvida ha'u mai estúdiu Tatoli. Di'ak Prezidente, hanesan ita hatene katak desentralizasaun administrativa no podér lokál iha preparasaun ne'ebé mak dezde iha governu anteriór to'o mai agora, no iha nonu governu konstitusionál fó prioridade maka'as atu halais implementasaun podér lokál ne'e rasik. Mais ou menus, hafoin asume knaar hanesan Prezidente Autoridade Bobonaro, ita bele esplika uitoan ka relata uitoan kona-ba progresu servisu sira liga ba atu simu implementasaun podér lokál ne'e rasik. Obrigadu barak. Ita ko'alia kona-ba preparasaun atu ba podér lokál. Iha kondisoens balu mak ita presiza tenke ser kria. I tanba se lae ita ba podér lokál, ita tenke ser utiliza orsamentu husi Fundu Petróleu ne'e barak liu. Entaun, preparasaun sira mak ne'e. Primeiru ita dezenvolve ona iha setór hira kedas nia laran. Setór infraestrutura, sin, estrada sira mega projetu sira-ne'e, tuir fali mai agrikultura, sin, tuir mai edukasaun, saúde, ho sira seluk tan, ne'e mais ke importante agora. Atu ba podér lokál, buat ida ke la'ós buat kmaan, buat todan ida ba ita hotu-hotu. Katak bainhira ba podér lokál, tenke ser iha forsa, reseitas ida, husi autoridade rasik, atu lori responde ba reseitas, ba despeza obrigatóriu. Ida-ne'e mak ita halo. Agora, daudaun hanesan preparasaun iha munisípiu Bobonaro ninian. Maka agora, primeiru estar tenke ser kompleta uluk estrutura administrativu. Administrativu iha munisípiu. Entaun munisípiu Bobonaro agora estrutura iha munisípiu Bobonaro kuaze kompletu hotu ona. Hahú husi suku, mai postu, postu mai iha munisípiu. Entaun kompletu hotu ona. I tuir fali mai, maka ita haree katak oinsá para bainhira Bobonaro hakat ba podér lokál, atu hetan reseitas husi ne'ebé. Reseitas maka agora daudaun, i agradese tebes ba Ministériu Komérsiu Indústria, liuliu Señór Ministru. Sin. Agora sira mós site visit ona, hanoin ona, atu tau ona, dezenvolve ona Sentru Komérsiu Munisipál Bobonaro ninian. Ida-ne'e atu lori haree katak bainhira hamriik, atu lori asegura ona reseitas, lori reseitas mai kofre Estadu. Aleinde ida-ne'e, ita haree mós katak estrada. Estrada mós sei la falla iha tinan ne'e ou tinan oin mai, iha lansamentu projetu, mega projetu ke hahú ona, hanesan husi Batugude ba Balibo, i Maliana husi Santa Cruz ba iha suku Kolimau lori liga ho Atsabe. Alto Lebos ba Lolotoe, iha tinan ida-ne'e, se la tinan ida-ne'e, tinan oin hahú ona. Entaun signifika katak iha kondisoens ona para munisípiu Bobonaro bele hakat ba iha podér lokál, atu lori simu podér lokál. Aleinde ida-ne'e, mós iha edifísiu tribunál munisipál, sin, ohin, husi Tribunál Rekursu bá ona, bá site visit, lori halo levantamentu ona, iha tempu badak nia laran konstrusaun hamriik ona. Ida-ne'e maka kritériu balu ne'e sai kritéria mós ba atu simu podér lokál. Ita ko'alia kona-ba kondisaun mínimu, oinsá preparasaun ba kona-ba rekursu umanu, inklui administrasaun rasik? Rekursus umanus, kondisoens mínimas, iha Bobonaro la iha problema. Agora só ami presiza de'it, iha tinan ne'e mós iha programa ida atu halo kapasitasaun ba ba funsionáriu sira, ba jestór sira ne'ebé lidera hela diresaun sira-ne'e, halo halo kapasitasaun ba sira. Iha rekursus umanus ba Bobonaro la iha problema. Ami prontu, Bobonaro prontu atu simu podér lokál. Ka, ba iha administrasaun oinsá? Ba administrasaun mós hanesan, iha ne'ebá ami la iha problema, husi suku mai to'o iha munisípiu la iha problema. Ba rekursus umanus, Bobonaro prontu. Ita ko'alia kona-ba rekursus umanus sai fatór, kondisaun mínima ne'ebé maka importante mós iha podér lokál ne'e. Mais ou menus, progresu servisu, ko'alia kona-ba rekursus umanus, inklui administrasaun, hafoin de ida-ne'e mais ou menus, servisu saida maka ita halo ona, liuliu oinsá kapasita ita-nia funsionáriu sira? Agora, kapasita funsionáriu sira ba iha liur seidauk, mas husi ministériu rasik, ne'e lubuk boot ida. Husi ministériu rasik halo kapasitasaun, formasaun, i balu lori ba iha kapasitasaun, balu iha ministériu halo programa de kapasitasaun iha Baucau, iha Same. Agora sai ba estranjeiru mak seidauk iha, mas atu hatete katak rekursus umanus ne'ebé iha munisípiu Bobonaro, ha'u atu hatete la iha problema, tanba hahú husi ezekusaun orsamentu iha tinan kotuk la iha problema. Até tama fali ba orsamentu 2025, la iha problema, iha primeiru kuartál la iha problema, la'o di'ak. I dala ruma mós iha falla uitoan, falla ne'e la'ós tanba saida, lae, tanba hatene katak servisu barak sei konsentra hela iha ministériu. Entaun, ami tenke halai husi munisípiu mai to'o iha ne'e, mas ida-ne'e la'ós dehan falla, lae. Tenke ser mai simu orientasaun no atu ba, no orientasaun liuliu, orientasaun husi Sua Exelénsia Ministru Administrasaun Estatál rasik. Lori fó mós apoiu tékniku ba iha administrasaun rasik. Ne'e mak ami la iha problema. Depois husi ministériu rasik, husi Diresaun Jerál Desentralizasaun Lokál, ne'e mós apoiu másimu tebetebes ba iha munisípiu hotu-hotu, ha'u liuliu, ha'u ko'alia iha Bobonaro, ne'e sempre apoiu tomak ba ami. Ne'ebé la iha problema. Apoiu tékniku ida oinsá maka estatál daudaun ne'e fó hela ba autoridade liuliu iha Bobonaro rasik? Apoiu maka ajuda mós kria, halo avaliasaun dezempeñu. Ne'ebé fó mai iha autoridade, depois autoridade halo, ne'e sira fó kedas nia formatu, depois lori halo mós, apoiu mós ba iha kargu balu hanesan xefe departamentu, sira sei mamuk sira sempre orienta nafatin, apoiu para atu submete lalais, lori halo kompleta estrutura. Mas de facto, Bobonaro agora la iha. La iha prosesu aprovizionamentu ne'ebé ho saida, ne'e ho nia montante boot, entaun ami tenke ser lori mai iha ministériu, la'ós ministériu mak halo, mas fasilita hela espasu ba ami, lori apoiu tan tékniku nian, prosesu ba aprovizionamentu nian. Ida-ne'e ke buat importante duni, i ami sente katak apoiu ministériu nian durante ne'e aas tebetebes ba ami. Iha preparativu setór infraestrutura hanesan ohin prezidente mensiona, iha atividade lubun ne'ebé maka daudaun la'o hela. Oinsá ho preparativu liuliu infraestrutura liga ba iha estabelesimentu ba edifísiu Kámara Munisipál ne'ebé maka iha mós iha faze de atu simu podér lokál ne'e rasik? Agora, ba edifísiu Kámara ninian, até data seidauk iha, mas estabelesimentu edifísiu ba Asembleia, ne'e Exelénsia Ministru rasik orienta ona, ekipa ida tun bá halo levantamentu dadus, i autoridade rasik iha tan, rai tan, oferese tomak atu hahú, sei hein hela dezeñu B oki, mas iha hotu ona, ne'e iha ona, se la sala, Manatuto mak agora prontu, Bobonaro mós rai prontu hotu ona, la iha problema. Hein de'it bainhira maka atu implementasaun. Aleinde ida-ne'e, edifísiu seluk, hanesan iha agrikultura, diresaun ida servisu água saneamentu munisipál nian, SEMASA nian, mas ami iha kondisoens ona. Iha tinan ne'e mas sei halo tan fali, sei iha konstrusaun lubuk ida, mas ba administrasaun nian ami la iha problema. Sei iha problema uitoan maka edifísiu ba postu, tanba ita hatene katak edifísiu sira mai husi tempu ne'ebé uluk kedas mak mai. Entaun edifísiu antigu ninian, mas agora iha osan ne'ebé ba iha autoridade nian loke tan espasu ona. Iha espasu ona para lori akumula hotu diresaun ou ne'ebé funsionáriu destakadu sira husi ministériu sira iha ministériu sira iha nivel postu nian. Ne'ebé ladún problema liu ba iha Bobonaro, ba kona-ba fatin. Edifísiu Kámara Munisípiu nian, ne'e kompeténsia iha ministériu, maka bainhira mak atu hahú, mas de facto iha Bobonaro prontu hela. Atu oferese rai, buat hotu Bobonaro prontu. Tuir planu karik, konstrusaun hahú bainhira karik iha Bobonaro rasik? Bobonaro rasik iha tinan kotuk hahú tiha ona ba levantamentu dadus, Asembleia ninian, edifísiu Asembleia ne'e levantamentu dadus tiha ona, i ne'e dezeñu mós tékniku sira husi ministériu lori ba hatudu mós ba ha'u, iha hotu tiha ona. Só hein desizaun fali husi ministériu tanba ne'e ho nia kustu boot, entaun prosesu ne'e tenke ser liuhusi CAFI, CAFI lori ba ADN, ba CAFI. Tanba ne'e kompeténsia husi ministériu, Exelénsia Ministru rasik até data seidauk hatete bainhira atu implementa, mas rai oferese hotu tiha ona. Ne'e karik iha orsamentu iha 2026 ita aloka mós atu halo konstrusaun oinsá? Ne'e ba Asembleia, ba edifísiu Kámara Munisípiu ne'e labele, tanba ne'e montante boot, baze ba dekretu-lei munisípiu labele implementa projetu ne'ebé ho númeru boot. Ne'e labele, ne'e kompeténsia husi ministériu. Ita ko'alia kona-ba preparasaun iha setór ekonomia, sai mós importante atu bele munisípiu bele hatama mós reseita, tanba ita hatene katak iha lei finansas munisipál, pakote lei estruturante husi podér lokál no desentralizasaun, ne'ebé mós ezije bainhira autoridade munisípiu sira kuandu simu podér lokál, sira mós iha obrigasaun atu bele halo reseita ba Estadu hodi finansia, inklui iha Estadu mós aloka iha orsamentu jerál. Mais ou menus, rekursu potensiál saida maka daudaun ne'e munisípiu prepara hela atu bele hein, sai mós rekizitus ida ba prepara kondisaun mínima iha simu podér lokál mai? Ida-ne'e agora daudaun, antes atu ko'alia ne'e, ha'u agradese tebes ba Exelénsia Sekretáriu Estadu Toponímia, ne'ebé apoiu tebetebes ba iha munisípiu, foin daudaun ami identifika ona fatin atu halo, hahú ona reseitas iha fronteira. Ita hatene katak iha fronteira ba Bobonaro iha poténsia boot ida para atu hetan reseitas husi ne'ebá, mas foin maka atu hahú. Iha tinan hira liubá la halo, mas foin daudaun ho Exelénsia Sekretáriu Estadu SETOE, ami bá iha ne'ebá identifika fatin parkir ninian iha fronteira, iha Mota-Ain. Pois ke fatin ke luan tebetebes, mas to'o agora seidauk iha. Entaun bainhira ami ho Exelénsia Sekretáriu Estadu to'o iha ne'ebá, ami identifika fatin ona, deside hamutuk ona, iha tinan ida-ne'e, ita hahú daudaun ona. Agora enjeñeiru sira sei dezeñu hela nia fatin para atu para kareta sira atu para bá. Ita hatene katak kareta ita liuliu husi Dili, maluk sira husi Dili, bá para iha Batucuré. Husik hela kareta ne'e para iha Batucuré, sira bá to'o iha Jakarta. Bá to'o iha Surabaya. Ne'e dala ruma bele to'o tiha semana rua nia laran. Entaun semana rua nia laran kareta ne'e para, la iha selu taxa ida. Komunidade sira maka aproveita fali situasaun ne'e, halo fali fatin ne'e estasaun ne'e, para lori hetan fali osan. Ho hanoin hanesan ne'e, entaun ho apoiu tomak husi ministériu, i liuliu SETOE, entaun tempu badak ami estabelese ona. Kareta ne'ebé mai husi Indonézia para iha ne'ebá tenke selu ona. Iha dekretu-lei hatete kedas ona kada oras ida hetan ona taxa. Nia para oras ida de'it, kona kedas ona. Se ata nia para semana ida. Depois ha'u iha poténsia boot ida katak, se loron ida bele hetan kareta, bele to'o kareta 100. Se kareta 100 mak nia para to'o oras 2, oras 3, ha'u hanoin katak ida-ne'e bele lori reseitas mós bá ona iha munisípiu. Aleinde ida-ne'e seluk, atu ko'alia dezenvolve setór ekonomia. Sin. Ami mós iha hela merkadu ida ne'ebé iha Maumali, atu muda merkadu antigu bá ona merkadu Maumali. Entaun saida mak sei akontese? Ne'e rekonstrusaun hotu ona, hela fali uma iha merkadu laran. Atu nune'e para muda ferik ho katuas, inan-aman sira iha merkadu antigu, muda bá ona iha merkadu Maumali. Iha merkadu Maumali, ne'e ita implementa ona. Ita implementa ona, taxa ona. Fatin ne'e munisípiu mak prepara hotu, sira tama, sira selu taxa direta kedas ba iha munisípiu. Bazeia ba dekretu-lei Ministériu Finansas nian ne'ebé fó kompeténsia ba iha autoridade sira. Aleinde ne'e mós iha, ami iha mós pousada, ne'ebé reabilitasaun, orsamentu 2024 nian. Ne'e agora daudaun iha emprezáriu lokál balu, halo hela proposta ona. atu aluga husi autoridade para sira mak atu jere. Jere para atu ba hanesan hotéis. Entaun ida-ne'e ita, ne'e parte husi atu dezenvolve setór ekonomia nian. Iha ita mós agora daudaun implementa ona ida taxa sobre publisidade. Publisidade ne'ebé tau iha autoridade, iha munisípiu, iha territóriu munisípiu Bobonaro, ne'e tenke ser selu taxa. Ne'e tenke hahú ona selu taxa. Taxa ne'e para mai. Mas durante ne'e la'o hela tiha ona. Sin. La'o hela tiha ona husi komandu PNTL, ne'e lubuk boot ona, rekolla taxa lubuk boot ida. Só ke seidauk iha separasaun loloos, tenke ser ba, sei mai hotu iha nasionál. Hanesan checkpoint ba buat sira kareta, motór sira ne'ebé la preenxe rekizitu, la iha knalpot racing sira-ne'e, dokumentus la kompletu, ne'e sempre kona selu taxa. Mas ne'e tau hotu iha, mai hotu kofre, mai hotu iha nasionál. Loos duni, Bobonaro durante tinan hira nia laran la halo. Agora foin tinan kotuk, foin hahú fulan neen nia laran. Fulan neen nia laran foin hahú, foin la'o ona. Publisidade tenke selu ona, buat selu tenke selu ona. Ne'e tenke selu ona. Iha setór ida seluk fali mós hanesan bee-malae, foin daudauk ami tara bandu tiha ona. Sin. Ami tara bandu ona, depois de 20 de maio. Loke feira ona iha bee-malae. Bainhira atu koleta ikan iha bee-malae. Loke feira ne'e. Feira, loke feira ne'e, ho objetivu prinsipál la'ós atu kaer ikan. Maibé atu oinsá atu lori reseitas ne'e ba iha munisípiu. Entaun maluk sira ne'ebé vizita ba iha ne'ebá, loke atu tuir partisipa iha feira sira, sira kona hotu taxa. Sira kona taxa, loke mós kampu traballu ba joven sira, ba ferik-katuas sira iha ne'ebá, sira bele loke te'in, fa'an sasán sira-ne'e, prepara fatin, mas sira komesa selu taxa. Ida-ne'e maka mais importante loos. Foin daudauk iha loron rua ha'u foin selu fali ba parte turizmu ninian ne'ebé poténsia duni. Ha'u akompaña Sua Exelénsia Prezidente Tribunál Internasionál Lei ba Tasi ninian. Ba vizita mós iha Leuhitu, ha'u iha ne'ebá haree katak fatin poténsia la halimar, i Sua Exelénsia rasik kontente la halimar katak nia husu nia dehan ida-ne'e sei dezenvolve halo di'ak, sei lori reseitas lubuk boot ida ba ita-boot, ha'u dehan sin, ne'e tama ona programa. Iha Bee Manas, Bee Manas mós lubuk boot ida, iha poténsia ke boot ida. Só iha problema maka sei iha estrada. Ne'ebé, além de ida-ne'e, ami la'o hela programa ida katak autosufisiente ba ai-han. Mak ne'e atu responde mós atu dezenvolve setór ekonomia. Bobonaro, iha munisípiu Bobonaro, agora iha osan merenda eskolár 2 milhões. 2 milhões ne'e, iha bazeia matadalan ho lei ne'ebé prega ba iha merenda eskolár, 75% tenke produtu lokál. Entaun saida maka ami halo iha ne'ebá? Produtu labarik sira konsume tenke foos rai rasik. Depois, foos rai hotu tenke kuda fali ona fó remungu. Fó remungu sira oferese hotu ba orsamentu de merenda eskolár. Iha setór seluk apoiu husi ne'ebé husi Ministériu Agrikultura, ba peska ninian iha rai maran. Ne'e mós ikan ne'ebé sira halo komesa oferese hotu ba merenda eskolár. Osan sira-ne'e para labele sai atu sirkula de'it iha munisípiu Bobonaro. Ne'e sirkula de'it iha munisípiu Bobonaro. Ida-ne'e maka agora la'o daudauk ona, maske foin atu hahú, mas iha sinál pozitivu katak kapás duni. Orienta mós ba iha setór agrikultura sira. Rai labele para, tanba hanoin hela katak ai-fuan ne'e Bobonaro tenke sai supplier, ai-fuan, modo-tahan, tenke ser tantu iha territóriu Bobonaro rasik, i mós bele mai iha merkadu nasionál. Ida-ne'e maka ami la'o hela, mas ho tulun husi Ministériu Agrikultura, ke kapás tebetebes, fasilita ami ekipamentu ke lubuk boot ida, mákina haree la'ós iha fatin seluk ema kuda manuál de'it, ho sei antigu, ami kuda ho mákina ona, ami ko'a ho mákina ona, buat ke di'ak, atu lori ona ba setór ekonomia nian. Ne'e, tama ona ba dezenvolve setór ekonomia. Hanesan ohin Prezidente mensiona iha setór turizmu, Bobonaro sai potensiál tebes. Hanesan iha Bee Manas Marobo. Difikuldade mak hanesan ohin Prezidente mensiona kona-ba estrada. Estrada. Durante ne'e mós ita haree vizitante sira barak ba iha ne'ebá. Oinsá polítika no planu atu halo hadi'a estrada ne'e rasik? Ne'e ha'u ko'alia ho, ami diskute ona, ho vizita, ho enkontru ho Exelénsia Ministru Obras Públikas ninian. Tinan ne'e ami, tinan ne'e lansamentu ona estrada. Hosi Santa Cruz Maliana ba ona Kolimau. Signifika katak nia kobre mós dalan ba Bee Manas, estrada ba Bee Manas. Estrada iha, estrada ba Bee Manas ninian, ne'e ho orsamentu, bele responde ho orsamentu PNDS. Tanba nia ladún dook, depois la saida, ne'e bele responde ho orsamentu PNDS nian. Só ke agora problema maka hosi Santa Cruz ba to'o iha ne'ebá, ne'e tenke ser mai, ne'e grande projetu. Ne'e kbiit finanseiru hosi autoridade la to'o ida. Agora, ba ita haree katak agora iha ne'ebá vizitante barak loos. Uluk implementa tiha, autoridade lokál sira implementa, xefe suku sira implementa, mas problema iha jestaun. Sin. Ita hatene katak la'ós Bobonaro de'it, ha'u hanoin iha munisípiu seluk mós akontese. Kuandu bainhira sira iha osan, sira unidade, sira enkontru, ke midar la halimar. Mas bainhira kuandu iha osan ona, ne'e sira asesu malu mas fuik loos. Ne'e ha'u hanoin iha munisípiu seluk mós iha. Tanba ida-ne'e mak polítika ne'ebé iha autoridade halo, katak aban-bainrua dezenvolve hotu tiha, labele autoridade, labele governu mak kaer. I mós labele autoridade lokál mak kaer. Nia kontinuidade sei la iha, tanba problema ne'e jestaun. Entaun polítika ne'ebé halo katak bainhira estrada ne'e la'o ona, buat sira la'o ona, sei loke konkursu ida ba emprezáriu lokál sira atu halo kompetisaun iha ne'ebá. Kompete para sé mak atu manán tender ida. Se ida mak manán tender, atu nune'e para nia mak jere totál ona. Nia aluga fali husi Estadu, nia mak halo jestaun hotu, i depois nia selu de'it ba Estadu. Agora, iha ne'ebá sé mak nia mak halo jestaun, depois buat ruma ne'e, nia mak tenke ser hadi'a ona, reabilitasaun, manutensaun, nia hotu ona. Mas se mai iha autoridade, la'ós la di'ak, di'ak. Nia problema primeiru mak ne'e jestaun. Bainhira polítika ida mai, ida-ne'e la rekoñese tiha. Polítika ida mai fali hakarak muda hotu. Ida-ne'e mak sai problema ba ita. Depois, se buat ruma aat iha Estadu, buat ruma aat, ita foti osan ne'e, tenke liu hotu ba sistema hotu. Bainhira prosesu to'o aprovizionamentu, aprovizionamentu to'o atu pagamentu, buat ne'e sai aat hotu tiha. Ida-ne'e mak durante ne'e, ita hasoru hela. Tanba ho hanoin ida-ne'e sira, entaun ha'u muda tiha. Ha'u muda tiha, polítika ne'e muda tiha. Nia polítika ita muda. Halo estrada hotu, to'o ba iha ne'ebá, la'ós autoridade mak tenke tau osan, halo konstrusaun iha Bee Manas. Lae, estrada ita mak halo, mas konstrusaun totál entrega ba emprezáriu sira. Entaun ita atu loke oportunidade ba emprezáriu lokál sira, Bobonaro-oan sira, para sira hanoin duni investe, i mós governu, liuliu iha autoridade munisípiu, hanoin ona atu investe mós ba setór privadu sira. Para sira labele hanoin katak mai ho projetu, mas sira tenke investe. Sira investe, osan ne'e la sai ona. Entaun tenke rekruta joven sira-ne'e. Rekruta joven sira tenke bá servisu iha ne'ebá. Fó oportunidade ba ferik sira. Bele fa'an sasán ruma iha ne'ebá ona. Reseita sei bá hotu iha emprezáriu sira-ne'e. Ida-ne'e mak agora hanoin hela ne'e. Ne'e la'ós ba Bee Manas, fatin hotu-hotu. Fatin hotu-hotu ha'u hatete ona katak iha enkontru Konsellu Konsultativu Munisipál nian, koordenasaun munisipál nian. Ha'u hatete, ita lalika tau osan iha ne'ebá, mas ita hadi'a de'it kondisoens. Konstrusaun totál entrega hotu ba emprezáriu lokál sira. Mas ita haree katak, dala ruma maluk bele husu katak, garante ka lae emprezáriu lokál bele halo buat ne'e ka lae. Se bainhira ita loke konkursu, ita lori haree vontade sira-nian. Se emprezáriu lokál mak lakohi, ita loke ba estranjeiru. Loke ba estranjeiru. Ita loke ba, hakarak lakohi, loke ba estranjeiru. Governu labele bá jere direta. Difisil, ita la la'o. Tinan ne'e ita halo, tinan lima mai fali buat ne'e sai aat. De facto agora iha Bee Manas, osan lubuk boot fakar iha ne'ebá. To'o mai aat hotu tiha atu hadi'a de'it susar la halimar. Di'ak, ba daudaun ne'e mais ou menus, jestaun saida maka autoridade halo, liuliu ba iha fasilidade, fatin turizmu sira ne'ebé maka iha, hanesan ita hatene katak utiliza orsamentu Estadu, maibé na prátika ita haree dala ruma fasilidade balun ne'ebé maka la hetan jestaun di'ak sai estragu. Mais ou menus polítika husi autoridade agora oinsá? Ida-ne'e maka agora hatete ita, husi autoridade Bobonaro nian, kria kondisoens maka estrada tama. Estrada tama to'o ne'ebá ita kria kondisoens, ita prepara mós, ita prodús mós hela regras sira ne'ebá, ita prodús hela, to'o ne'e de'it. Ita mós bele deside, liuhusi Konsellu Reuniaun, Konsellu Konsultativu Munisipál nian, bele hasai rezolusaun ida katak ne'e tama área protejidu. Ne'e tama área protejidu signifika katak ai sira besik-besik labele tesi. Aleinde ne'e mós iha husi autoridade sei apoiu tan, sei la'o nafatin polítika ne'e la'o, atu halo konservasaun ba fatin sira-ne'e. Ita halo konservasaun. Mas jestaun hotu-hotu iha emprezáriu lokál mak halo. Emprezáriu ne'ebé mak manán, nia mak halo jestaun. Nia halo jestaun para ulun fatuk labele moras. Ita hatene katak kada tinan nia selu kedas taxa ne'e ba governu de'it. Nia selu taxa. Entaun signifika katak bainhira ba podér lokál ita iha reseitas la depende liu ba orsamentu jerál. Ita la depende ba, tanba iha ne'ebá. Hanoin mós ida seluk tan, hanesan agora daudaun, ba buat ida bolu dehan bendungan. Ida-ne'e mós hanoin ona katak polítika ne'ebé mai ne'e atu mai sai fatin turizmu hotu. Halo hotu, mas jestaun entrega ba empreza lokál mak halo. Ne'e para ita ulun fatuk labele moras. Hanesan iha merkadu antigu, iha maluk balu estranjeiru, sira kontaktu ho ha'u. Sira hakarak sira mak atu jere. Ha'u dehan, se ita-boot atu jere, tanba se atu jere, ita-boot halo proposta ida mai. Dirije ba ministru, Exelénsia Ministru Justisa, para halo kontratu ho ita-boot ba 30 anos ou 50 anos. Ita-boot halo jestaun. Entaun, durante tinan hira nia laran, katak autoridade iha reseitas. Ne'e fasil liu. Autoridade atu jere di'ak, ha'u orsida iha konflitu. Iha konflitu, tanba se iha konflitu, iha mós mal jestaun. Mal jestaun bele monu fali ba, em vez de buat ne'e lori reseitas mai iha autoridade lai, monu fali osan ne'e, monu fali ba bolsu hotu. Entaun ita kontrola malu difisil lah, buat ida osan, ita kontrola malu susar, duké kaak ba kaer ita, ida-ida, loroloron kaer hela ida-ida, di'ak liu entrega ba emprezáriu de'it. Nia halo jestaun. Hanesan ohin Prezidente mensiona, iha servisu lubuk ne'ebé maka autoridade daudaun ne'e prepara iha setór ekonomia atu koleta reseita liután. Mais ou menus ba daudaun ne'e, autoridade, husi servisu ne'ebé mak iha, mais ou menus, koleta ona reseita hira, ita bele hato'o? Ami iha foin daudauk aprezenta husi Diresaun Jerál SEITO, Bobonaro sai mean. Tanba tinan hira nia laran la la'o ida. Ami Bobonaro sai mean foin hetan de 2000 de'it, iha fulan tolu nia, fulan tolu, fulan haat nia laran servisu. Hahú husi ha'u, depois ha'u pose, iha 2024, iha marsu ha'u pose hotu tiha hahú mai, tanba foun, ha'u mós foun, buat tesi servisu mós barak, entaun foin hahú. I foin iha, só Bobonaro mak sai mean. Mas poténsia la halimar ba Bobonaro atu hetan reseitas. Ita hein katak polítika autoridade Bobonaro ne'e bele enrikese liután, hasai liután ita-nia reseita. Ita ko'alia kona-ba setór ekonomia. Hanesan Bobonaro potensiál tebes, hanesan ohin Prezidente mensiona setór turizmu. Ha'u hakarak ba iha setór agrikultura, Bobonaro mós sai potensiál prodús hare. Mais ou menus, preparasaun autoridade munisípiu nian ba daudaun ne'e oinsá iha setór agrikultura? Preparasaun ba setór agrikultura nian, ha'u sempre promete iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru maun boot nia oin. Agora ami la'o hela programa ida ke autosufisiente. Mas ami iha tarjetu ona. Kuandu bainhira ami to'o faze ida-ne'e, foos importa la tama munisípiu Bobonaro. Hahú husi Ponte Loes, Atabae, to'o sei la tama. Sei la tama. Entaun to'o iha ne'ebá, mak saida mak tenke halo. Sei orienta ba tékniku sira, tékniku sira agrikultura nian. Nia tenke akompaña agrikultura ida, kada hektare tenke ser 7 ou 8 toneladas. Para atu tama ba iha ne'ebá. Mas tinan ne'e ami sente kapás. Kuandu bainhira kada hektare mas to'o 8 toneladas, ou 8 ba 9 toneladas, signifika ami bele tama ona ba autosufisiente. Se autosufisiente, foos labele tama ona. Foos importa, ha'u la autoriza atu tama. Tanba hakarak ho kondisoens ne'e. Se ida-ne'e mak la'o ona, signifika katak ema hotu-hotu tenke sosa foos. Foos mak sosa foos rai-laran. Foos produtu rasik, produtu lokál. Funsionáriu. Ha'u iha ne'ebá la fiar katak funsionáriu hotu-hotu balu mak iha natar, balu la iha natar. Entaun tenke sosa foos ne'e. Tenke sosa foos sira-ne'e. Foos ita-nia foos rai. Hanoin mós iha tempu barak ami sei ko'alia hela, i sei estabelese kooperativu, autoridade ninian, para hosi prezidente autoridade to'o funsionáriu hotu-hotu tenke ser tama ona iha kooperativu. Hakarak lakohi, tama kooperativu para sosa fali produtu sira, foos, i modo tan buat sira mai husi agrikultór sira. Ida-ne'e mak prepara hela. Aleinde ida-ne'e tinan ne'e, tinan kotuk ami hahú irrigasaun, lori ativu, lori fasilita rai-natar balu. I tinan ne'e mós hahú tan irrigasaun tan fali. Irrigasaun atu reativu fila fali rai poténsia ba natar nian 200 hectares. Tanba problema maka irrigasaun. Mas tinan ne'e ami hahú tan fali, foin daudauk lansamentu tiha ona. Agora tinan ne'e konstrusaun. Espera katak tinan oin mai volume sa'e. Mas tinan ne'e volume sa'e. Hahú husi Cailaco ba to'o Maliana Vila. Agora Maliana, iha Maliana Vila komesa ko'a, Atabae hahú kuda fali. Ne'ebé iha ne'ebá, iha tempu ne'e la hanesan. Maliana, kuandu Maliana kuda, Maliana ko'a, Atabae kuda. Bainhira Atabae ko'a, Maliana kuda fila fali. Entaun, aleinde ida-ne'e, ho Exelénsia Ministru Agrikultura, ke kapás tebetebes, kooperasaun di'ak, apoiu másimu duni ba iha ne'ebá. Ami mós hanoin ona katak bainhira ko'a hare hotu, rai labele husik mamuk. Tenke tama ona kuda ai-fuan, modo tahan. Ho mós iha tinan foin daudauk ne'e, iha tinan ida-ne'e laran lansamentu mós irrigasaun Maliana 2, ne'ebé husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, maun boot rasik mak lansamentu. Ida-ne'e ba 13 hectares, ne'e ba 13 kilómetru. Se 13 kilómetru ne'e signifika katak iha Maliana laran, la iha tan rai ida ne'ebé maka la natar. Hotu-hotu natar hotu ona. Tanba 13 kilómetru ne'e kabe hotu ona. Aleinde ne'e iha tan programa ida ba bendungan nian iha natar kraik. Ne'e mós atu hanoin mós ba hotu ne'ebá. Ne'e programa prioridade iha ha'u-nia para dezenvolve setór ekonomia, ha'u hahú hosi agrikultura, setór agrikultura. Setór agrikultura, peska, foin hahú uitoan. Pekuária, iha ne'ebá, iha ona husi Sekretáriu Estadu Pekuária. Hahú ona atu prodús karau nia susubeen. Floresta, mós la'o ona, mas la'o maka'as liu iha natar ho peska. Ne'e boot. Ha'u sees uitoan husi ida-ne'e, hanesan Prezidente, ita hatene katak daudaun ne'e Ministériu Administrasaun Estatál atribui ona desentralizasaun institusionál ba munisípiu sira. Iha ámbitu atu simu podér lokál. Katak daudaun ne'e preparasaun hanesan orsamentu, ezekusaun, planu sira, autoridade rasik maka halo. Mais ou menus hafoin servisu desentralizasaun institusionál fó ba autoridade munisípiu Bobonaro. Mais ou menus servisu saida maka autoridade halo ona? Agora, podér ne'ebé atribui ona husi ministériu, iha podér administrativu, administrativu no ho instituisaun ninian. Sin. Agora ne'e ba ami ona. Ba ami ona, justu ba ami ne'e mak foin agora ita lori la'o ne'e. La'o ona. Administrasaun finanseiru ami autónomu. Autónomu. Mas planu, planu hotu, ami tenke, bainhira halo planu, tenke ministériu akompaña. Akompaña ne'e prosesu ne'ebé ami tenke lori ba iha ministériu, lori tama, lori halo, ministériu lori fó apoiu, apoiu ba planu orsamentu sira-ne'e. Depois, apoiu husi ministériu hotu, ne'e ami lori sempre munisípiu hotu-hotu lori mai iha Dili. Depois hotu tiha, maka submete ba iha finansas. Ne'e signifika katak ami autónomu ona. Autónomu. Ami autónomu, ho nia montante. Montante boot liu iha 500 ribu, ne'e mai iha projetu, kada projetu mak 500 ribu, ne'e mai iha ministériu. Ami labele tanba sei lei hela, ministériu lori akompaña ami. Tanba se husik totál, bele monu kedas. Di'ak liu ministériu akompaña, to'o ami bele loos, mak hamriik mesak. I planu, ezekusaun, relatóriu, ne'e iha ami rasik. I mós ami mós rasik, mós lidera rasik. I Konsellu Konsultativu, i Konsellu Koordenasaun Munisipál, ne'e iha munisípiu hotu-hotu. Ne'ebé nia sistema iha munisípiu la hanesan iha ministériu. Bainhira planu ne'e atu lori para atu halo planu, planu orsamentu nian, la'ós katak tuur tiha diresaun mai aprezenta, submete, lae. Iha ne'ebá husi suku lori mai aprezenta iha postu. Sin. Depois postu lori halo apresiasaun ba programa sira-ne'e hotu tiha. Postu submete mai iha munisípiu, munisípiu lori ba iha Konsellu Konsultativu nian. Konsellu CCM, bolu dehan CCM. Iha ne'ebá depende ba iha membru CCM sira-ne'e vota. Vota ba programa ne'e. Se programa ida-ne'e dala ruma balu dehan katak ne'e di'ak, sira bele vota maka rezultadu vota kontra. Entaun programa la pasa. Ne'e ami uza sistema ne'e hanesan iha parlamentu ninian. Depende ba votus. Entaun iha tempu ne'ebá, bainhira ami pauza, ne'e membru sira tenke lobby ba malu para atu fó apoiu. La haree ba, iha ne'ebá la haree ba polítika. La haree ba partidu. Mas membru CCM sira mai husi igreja, i partidus sira ne'ebé asentu parlamentár hotu, intelektuál, mai husi sosiedade sivíl, iha ne'ebá iha hotu. Mas ami la ko'alia kona-ba, oh, ne'e partidu ne'e, ninia programa lae. Programa ida-ne'ebé mak importante, ida-ne'ebé la importante. Ida-ne'e buat ida ke úniku, i ministériu atribui ba iha munisípiu úniku tebetebes só iha Bobonaro. Iha munisípiu, la'ós Bobonaro de'it. Iha munisípiu hotu. Entaun ami la iha partidu ida mai dehan, ami ko'alia ida, ami lae. Bainhira ida halo intervensaun, ko'alia katak, mais ou menus atu benefisiáriu ba ema sé, povu hira, i kondisaun mak saida, jestaun ne'e halo nu'usá, ami só debate ida-ne'e de'it. Ida-ne'e maka agora atribui. Dezenvolvimentu, desentralizasaun institusionál hanesan parte ida atu bele hatene kapasidade institusionál autoridade munisípiu sira, oinsá ho progresu ezekusaun ba orsamentu 2025 ne'e? 2025, agora ami foin daudauk semana rua liubá, Bobonaro iha 35%. Tuir loos ne'e 25 de'it. Mas ami sa'e ba 35%, mas agora ha'u la hatene hira tiha ona. Tanba semana ida ka rua maka liubá ne'e, maka ami pozisaun ezekusaun orsamentu Bobonaro iha 35%. Ne'e primeiru, iha segundu ezekusaun. Mas agora ho lubuk boot ida implementasaun projetu. Projetu balu mak tenke ser halo pagamentu, primeiru pagamentu ona ba sira, tanba sira mobiliza materiál, 40% antes pagamentu. Ha'u hanoin katak antes fulan ne'e hotu ami bele sa'e ba 50 ou 70% Bobonaro. Ida-ne'e signifika saida? Katak rekursus umanus ne'ebé Bobonaro iha kualidade. Iha koñesimentu, sira iha kapasidade, iha esperiénsia atu ezekuta. Aleinde ne'e mós iha unidade pensamentu entre autoridade iha ho estrutura tomak. Se bainhira ami diferente iha pensamentu, balu hakarak la'o, balu lakohi, balu hakarak prosesu ema nia dokumentus, balu lakohi. Mas ida-ne'e lae, Bobonaro lae. Tama, hotu kedas, tama, hotu kedas. De facto, iha uitoan, mas tama ne'e la'ós tanba finjidu lakohi halo, lae, tanba atividade mak barak. Atividade barak loos, dala ruma sira mós la hatene atu halo loos ida-ne'ebé tanba autoridade munisípiu hotu-hotu reprezenta governu sentrál iha ne'ebá. Ezekusaun ne'e mais ou menus, ne'e ezekuta ba saida de'it? Tinan ne'e ami agora ezekuta ona ba tender ne'ebé la'o tiha ona, i notifika hotu tiha ona, maka ba kapitál menór, ba kompras kareta ba administradór postu na'in neen ho kareta ba rauta lixu nian, ba ambulánsia, ne'e la'o hotu tiha ona. Tuir fali mai ba projetu PDM ninian. Ne'e agora sira komesa tama ona ba 20, projetu komesa tama ona iha 25%. Aleinde ida-ne'e ba eskritóriu ninian, hanesan administrasaun ninian, agora la'o daudauk. Merenda eskolár nian pagamentu la'o daudauk ona, merenda eskolár ninian. PNDS ninian agora la'o ona. Ne'e prosesu ha'u semana kotuk halo aprova tiha ona, aprova tiha orsamentu ona, aprova pedidu pagamentu ona. Ne'e prosesu la'o hotu ona. Agrikultura mós hanesan ne'e. Hosi protesaun sivíl iha ne'ebá mós hotu. Ba saúde mós agora la'o hotu ona. Ne'e aprova hotu tiha ona, pedidu sira aprova hotu kedas, ne'e prosesu pagamentu hotu. Mai fali iha SEMASA mós hanesan ne'e, ba asaun sosiál, ne'e kona-ba kaixaun, prepara kaixaun ba bainhira ema mate, komunidade sira kbiit-laek, ne'e mak susar para apoiu, ba diresaun ida fali ba ONG ninian, ba suku, ne'e lidera husi Sekretáriu Asuntu Sosiais, ne'e mós prosesu la'o hotu ona. Ne'e iha ne'ebá la'o hotu ona, agora, ami agora ne'e ba fali ona iha 20 de Maio, preparasaun feira 20 de Maio ne'e. Iha desentralizasaun institusionál, hanesan ohin ita temi. Iha ámbitu halo planeamentu, ezekusaun orsamentu 2025. Dezafiu saida maka autoridade identifika no saida maka presiza mellora? Dezafiu ne'ebé agora ne'e maka ami presiza, iha hela parseiru ida envolve partisipa. Nah, mas agora governu to'o agora la iha. Ida-ne'e mak presiza duni, partisipa ne'e presiza, presiza tulun duni husi partisipa ne'e. Tanba atu fó apoiu ba iha planeamentu. Tan planeamentu ne'e apoiu la'ós leba sai lai. Planu ne'e mai husi kedas husi suku, mai postu, postu mai iha munisípiu, depois kada diresaun hotu sira mai hosi nia planu iha ne'ebá. Entaun presiza kontribuisaun ou apoiu husi asesór, partisipa sira, husi partisipa ninian. Tanba sira uluk sei iha apoiu tebetebes ba ami, tanba servisu barak. Se ne'e maka ami foin daudaun iha problema uitoan mak iha ne'e, mas ho servisu extra husi diresaun, ajénsia planeamentu, tenke servisu extra maka'as loos, relatóriu buat barak loos, entaun tenke servisu extra ida, tenke lori submete kedas planu asaun anuál ba ministériu. Ida-ne'e maka sei sente sei problema uitoan ba ami. Se karik maka tempu badak nia laran maka husi ministériu maka haruka ona ou apoiu tan ami ba asesór husi partisipa sira mak ida na'in ida ba tan, kapás la halimar, governu la iha problema. Iha dezafiu seluk, tanba ita ko'alia kona-ba ezekusaun orsamentu, sistema sira, inklui aprovizionamentu, mas iha dezafiu seluk ne'ebé maka autoridade identifika presiza mellora? Iha ami iha ne'ebá, iha aprovizionamentu ninian, ami só presiza atu mellora liután, maka atu halo ka atu formasaun de'it. Formasaun ba aprovizionamentu, funsionáriu ba aprovizionamentu sira, formasaun ba finansas, tanba tuir lei Ministériu Finansas nian, aprovizionamentu hetan formasaun husi Ministériu Finansas. Inklui mós sira diresaun sira finansas, tenke hetan formasaun. Aprovizionamentu tenke hetan formasaun husi Ministériu Finansas, depois simu sertifikadu. Kuandu bainhira simu sertifikadu ona katak ema atu kaer servisu iha aprovizionamentu, ema ne'ebé mak tenke hetan sertifikadu, tuir tiha formasaun. Kuandu ema ne'ebé seidauk iha sertifikadu husi Ministériu Finansas, ne'e sei la autoriza. Mas agradese Ministériu Finansas, tanba haree ba kondisoens iha autoridade sira, sira fó tolera nafatin ba munisípiu, para maske seidauk iha fó tuir formasaun, sira bele halo prosesu hela. Mas tuir iha ministériu hotu-hotu labele, tenke ser iha sertifikadu lai. Ha'u espera katak iha sesela tinan ne'e, tinan oin, bele hahú ona formasaun ne'e ba munisípiu. Mas ha'u mós ko'alia hela ona ho iha Ministériu Sentrál, Ministériu Finansas Sentrál. Kolega sira, DG sira, husu para ha'u atu halo pedidu. Halo pedidu mai iha Ministériu Finansas Sentrál, hodi halo formasaun. Só ke bainhira ha'u tetu, se sira mai formasaun maka loron haat semana ida iha ne'ebá grave kedas. Entaun servisu ne'e para hotu tanba atu prosesu ne'e la iha ko tanba sira formasaun hela semana ida. Ne'e mak ha'u sei tetu hela, sei jere hela tempu ne'e. Se tempu di'ak, bele sira mai formasaun. Signifika kapasidade institusionál sai importante nafatin atu, Sai importante. Agora, kapasidade institusionál maka ita la fó prioridade, ezekusaun la la'o. Se ezekusaun la la'o, afeta kedas ba dezenvolvimentu. Signifika orsamentu OJE ne'ebé prevee iha ne'ebá, la ezekuta, tenke fila hotu ba kofre Estadu. Se fila hotu ba kofre Estadu, dezenvolvimentu hakras kedas ona. Entaun ema hakilar. Sira ko kata sira hakilar, komunidade sira hakilar uitoan, tanba buat hotu la la'o ona. Ne'e vakuum totál ona, la la'o, osan fila hotu ba kofre Estadu. Ida-ne'e maka, antes ita atu ko'alia kona-ba podér lokál, dezenvolvimentu, ba buat sira, et cetera, rekursus umanus importante, mais importante. Ne'e mais importante. Tanba nia mak sai xave ba dezenvolvimentu. Ha'u sempre bainhira enkontru, ha'u hatete katak Dezenvolvimentu iha munisípiu Bobonaro la'o lais ou tarde, depende ba rekursus umanus ne'ebé ita iha. Rekursus ne'ebé ita iha, ne'e importante, ne'e xave. Mas rekursus umanus ne'ebé la iha, ita bele tau osan barak iha ne'ebá, ita bele iha hela problema. Nunka mais ita atu bele responde, ita atu rezolve. Tanba ita la iha forsa rekursus umanus atu bele halo servisu. Oinsá ho planu investimentu munisípiu nian no mós prioridade ba tinan oin nian? Ba tinan oin, ami hanoin ona, sei iha tan irrigasaun, ne'e iha irrigasaun. I ami identifika hela para ba oin ne'e atu la'o di'ak, para sei atu reseitas, setór peska tenke hahú. Setór peska tenke hahú. Tanba iha tasi, mós iha mós bee husi foho ninian, to'o agora seidauk hahú. Tasi, hatete katak tasi husi Atabae ba to'o iha Batude. Ne'e poténsia para ikan ninian, mas kondisoens. Nia kondisoens mak saida? Kondisoens agora daudaun, ho de'it peskadór sira ho de'it buat manuál, agora foin apoiu, hetan apoiu husi Ministériu Agrikultura, Peska, Sekretáriu Estadu Peska ninian. Apoiu ona, mas ita haree durante tinan ida ona monitor katak la másimu ida. Seidauk la'o di'ak. Seidauk la'o di'ak. Entaun ida-ne'e sei atu entaun ba futuru atu hanoin atu halo saida. Munisípiu Bobonaro hanoin atu repacking. Repacking ne'e saida? La presiza ita hasai, harii fábrika, indústria ke boot hanesan iha nasaun Europa, iha Austrália, buat seluk-seluk. La presiza. Mas se karik mak iha kolega ruma, investór ruma, ha'u lobi hela. Mak sira hakarak atu halo repacking ba substitui na'an sira di'ak liután. Ezemplu, na'an matak sira ita bele mai husi Austrália, mais besik liu. Mai mak ita prodús fali iha Bobonaro. Prodús iha Bobonaro. Signifika saida? Kuandu bainhira ida-ne'e ita hanoin investimentu ida-ne'e ita hanoin la'o ona, signifika katak ayam-potong sira importa husi liur, ita labele autoriza tama ona. Tanba ita sasán ne'e mai, ne'e fresku loos. Mai husi ne'ebá, ita mai mak ita repacking ne'e, katak ita halo prodús fali atu tama ba kais, tama buat sira. Iha ne'e de'it ona. Ita la presiza tenke importa na'an ne'ebé mai ho tempu ke naruk, fulan tomak nia laran foin to'o mai. Antes mai ne'e, nia sei iha armazén kleur. Iha armazén kleur, depois mai iha ró kleur, iha tasi. Bainhira to'o tasi, mai to'o Dili, sei iha armazén tan. Ne'e kleur loos. Depois, bainhira mai distribui. Agora, bazeia ba dadus ne'ebé ha'u hetan, ha'u rekolla, ita kada tinan orsamentu atu sosa na'an 33 milhões lori sosa na'an. Signifika katak Timor ne'e iha osan. Timor iha osan. 33 milhões sosa na'an. Osan ne'e ba hotu rai-liur. Agora pergunta, osan mai husi ne'ebé? Osan ne'e la'ós Estadu ninian. La'ós OJE nian. Osan ne'e mai husi ferik-katuas sira. Nusá mak ita la iha polítika ida para trava tiha buat ne'e? Ita halo substitui na'an ida. Na'an sira importa mai. Substitui kedas agora, osan 33 milhões ne'e, mais ou menus metade husi ne'e hela ba rai. Hela ba ita Timor. Entaun Bobonaro hanoin hela ne'e, iha investór ida ha'u seidauk bele ko'alia iha ne'e, iha tempu badak nia laran atu asina akordu ida, nia atu halo ida-ne'e, atu investe iha Bobonaro. Nia hanoin atu investe, halo investimentu ida. Entaun signifika katak bainhira hahú, joven lubuk boot tama servisu, i na'an ne'ebé na'an ayam-potong sira mai husi liur, ha'u sei la autoriza atu tama tan iha Bobonaro. Tanba ami iha tiha ona, substitui ne'e iha ona. Aleinde no merkadu sira-ne'e, bele mós ba kabe mós bele oferese ona ba munisípiu sira besik-besik ona. Suai, Ermera, Ainaro, besik-besik ona, ami tenke halo ona. Iha tempu badak nia laran sei, ha'u sei asina akordu ida. Nia mai, nia osan rasik. Nia husu de'it rai atu aluga ba Estadu, ne'e rai ha'u ho tékniku sira ho ba halo levantamentu hotu tiha ona. Se nia mai maka nia halo proposta ne'e loos ona, lori ba iha Ministériu Justisa maka aprova ona, la'o ona ba akordu. I aleinde ne'e, atu asegura prosesu sira hotu, ha'u mós dala ruma ha'u sempre enkontru ho Exelénsia Ministru Justisa, sempre iha vontade kapás tebetebes Exelénsia Ministru. Sempre nia língua mensajen ikus maka hatete katak, Prezidente, sura mós ho ha'u iha ne'ebá. Ida-ne'e sinál pozitivu ida ba Bobonaro. Prezidente, ha'u fila uitoan kona-ba preparasaun desentralizasaun podér lokál. Mais ou menus oinsá ho koordenasaun husi autoridade nian atu estabelese balkaun úniku rasik tanba ita hatene katak mós importante atu bele deskonsentra servisu sira besik ba ita. Sin. Mais ou menus daudaun ne'e oinsá nia estabelesimentu? Ne'e tinan kotuk, bainhira ha'u hetan orientasaun husi Exelénsia Ministru Estatál, ami iha ona fatin, iha uma, depois ha'u orienta mós ba enjeñeiru sira iha PDM nian, Obras Públikas nian, sira halo dezeñu, halo levantamentu dadus, submete hotu mai ministériu hotu ona, iha tinan kotuk, para atu hahú ona balkaun úniku. Ita hatene katak balkaun úniku é asuntu ne'ebé importante. Asuntu ke mais importante tebes ba iha munisípiu sira. Iha Dili buat ketak. Tanba iha komunidade sira, ita-nia ferik-katuas sira, balu sira ne'ebé iha kondisoens bele mai to'o Dili. Se sira ne'ebé la iha kondisoens, susar la halimar. Prosesu ke naruk tebetebes, sira hetan sira dokumentus identidade ke han tempu la halimar. Se bainhira balkaun úniku iha ona, la presiza ida konsentra hotu, movimentu tis boot hotu mai konsentra hotu Dili. Sira mai ita tenke hanoin. Se ema ida nia iha de'it kondisoens, iha de'it osan 50 dólar. Nia tenke husi área rurál ida. Bainhira to'o Maliana, Maliana mai Dili. To'o mai Dili, nia tenke han hemu. Entaun mai Dili se nia família iha, mais ou menus nia tenke buka tan manu-oan ida kaer nia tenke lima ne'e. Tanba ha'u mai husi foho, no nia tenke modo ruma bá. Agora nia iha Dili semana ida laran. Bainhira fila husi ne'e bá fali to'o ne'ebá. Ita birokrasia ke naruk tebetebes. Ne'e, balkaun úniku ne'e, ami aprezenta levantamentu ba hotu tiha ona. I agora ne'e, desizaun tomak iha ministériu. Mas agora ne'e, la'ós buat ne'e husi ministériu. Iha la sala, UNDP maka atu halo konstrusaun. Ne'e Bobonaro kleur loos oferese tiha rai buat sira iha hotu tiha ona. Mas até data la hatene, bainhira mak atu hahú. Mas komunidade ezije loloos, ezije maka'as, balkaun úniku importante ba sira. Portantu, hanesan husi esplikasaun prezidente nian, preparasaun lubun ida ne'ebé maka autoridade daudaun ne'e hala'o hela, em termos rekursu umanu, infraestrutura, setór ekonomia, no seluk tan, ita hatene katak iha planu mós husi governu sentrál sei halo avaliasaun kondisaun mínima. Sin. Husi sira-ne'e hotu, autoridade prepara ona ka lae bainhira atu simu mai? Atu halo avaliasaun mínima, kondisoens mínima, Bobonaro. Ami la'ós di'ak liután tanba la'ós dehan katak buat hotu tenke 100%, mas sei iha problemas mais ki'ikoan liu ba ami. Nah, ki'ikoan liu ba ami. Tanba, depois ha'u pose, ha'u dirije ha'u-nia an tomak, enerjia tomak ba halo tranzisaun. I ha'u sempre ko'alia. Ha'u la'ós mai sai prezidente autoridade ba sai tan veteranus. Ha'u mai agora, tempu ne'ebé iha atu halo tranzisaun hela, hakarak lakohi Bobonaro tenke ba podér lokál. Tanba saida? Se la ba podér lokál susar tebetebes ba ita. Entaun, hein de'it, iha livru balu, hosi ministériu mós haruka ba ona, kritéria saida mak ami tenke halo iha ne'ebá iha hotu tiha ona. Ne'e mak iha tempu badak ne'e ami la'o hela, para atu lori responde de'it ba bainhira tanba avaliasaun kondisoens mínimu. Avaliasaun kondisoens mínimu ba iha Bobonaro. Mas em princípio, ami preparadu. Prontu, Bobonaro prontu para atu la'o. Tantu husi seguransa, husi ne'ebé, tanba igreja, ami hotu-hotu mai ho hanoin ida de'it katak Bobonaro tenke ser ba oin. Igreja mós hanoin, agradese, husi igreja mós apoiu tomak. Husi seguransa, komandu PNTL, apoiu tomak, husi sosiedade sivíl, apoiu tomak, Bobonaro atu ba podér lokál. Prezidente, hanesan ita hatene katak daudaun to'o agora servisu kuaze la sala iha 19 servisu ne'ebé mak halo deskonsentrasaun ba munisípiu sira. Ya. Mais ou menus progresu oinsá? Iha ne'ebá progresu kapás, Se iha mosu problema uitoan iha diresaun hanesan edukasaun, iha edukasaun, ne'e ha'u labele taka buat ne'e faktus, orsida maluk média sira bá, imi bá deskobre fali, bele aprezenta autoridade natoon entrevista ne'e ko'alia ketak buat ne'e mosu ketak. Ezemplu hanesan iha edukasaun. Iha fatin balu, profesór mínimu loos. Iha fatin balu fali, iha eskola balu, profesór butuk loos. Ida-ne'e mak sei mosu hela ba ami. Ya. Mas ne'e la'ós katak tenke autoridade lae. Iha kolokasaun husi ministériu mak tenke haree halo didi'ak. Se bele tenke mapamentu ne'e, halo levantamentu dadus sira mai husi munisípiu maka mai. Identifika loloos eskola ne'ebé mak sei falta profesór sei menus, ida ne'ebé barak liu ona, ne'e tenke mai husi ne'ebá. Ne'e tenke mai husi ne'ebá. Ne'e mak sei iha problema hela. Ne'e mak dala ruma mosu problema, mosu la'ós problema, mosu hanesan la satisfás husi komunidade, inan-aman sira, katak nusá mak profesór iha eskola ida barak butuk loos, iha balu ne'e na'in rua de'it. Oinsá ho iha ba área saúde ne'e, dala barak mós iha preokupasaun kona-ba ambulánsia, mina, mais ou menus oinsá? Saúde ninian, agora daudaun maka presiza tan atu rekruta. Tenke rekruta funsionáriu husi saúde. Agora, ministériu só, husi saúde ne'e sira entrega tomak ona, só ospitál referál de'it. Entaun, entrega tomak ba iha munisípiu, mas ami hasoru hela, orsamentu ba ami ne'e limita hela, atu rekruta tan, atu rekruta pesoál saúde sira. Aleinde ne'e, loos duni, ita hatete loos duni, katak bainhira tama ba novembru, dezembru, tama ba dezembru, hakarak lakohi osan ne'e tenke ezekuta hotu. Se la ezekuta hotu, tenke fila ba kofre estadu. Mas agora, mina ba ambulánsia, ba buat sira-ne'e, nia la haree ba ne'e, atu hotu la hotu ne'e tenke la'o nafatin tanba ne'e 24 horas nia laran. Mas grasas a Deus, foin daudaun ami iha duni, iha mosu hetan duni, hasoru duni problema ida hanesan ne'e. Entaun, ha'u tenke responde husi ha'u-nia gabinete, responde kedas ba problema ne'e. Sira atu halo fumigasaun, tanba iha ne'ebá mosu buat ida de'it moras ida malária iha parte husi Batugré sai mai, entaun hasoru duni, mas la sai tanba ha'u sei iha kondisoens, husi gabinete rasik, resposta kedas ba iha ne'ebá. Ita hein katak autoridade sei halo servisu di'ak liután, liuliu iha servisu deskonsentrasaun, maibé ha'u hakarak ba ita lalais uitoan ba PNDS nian, mais ou menus progresu oinsá? PNDS nian depois durante ha'u-nia mandatu, ami la'o di'ak. Nia la'o kapás. Se iha problema uitoan, problema maka ne'e. Se bainhira ita-nia emprezáriu lokál sira mak sai fornesedór, atraza. Mas ita fó ba maluk Xina sira, ita hanoin sira, entaun ita hamate sira. Se sira maka ita la investe iha sira, entaun ekonomia la la'o. Mas projetu hira mak PNDS iha tinan ida-ne'e ita hala'o? Iha tinan ne'e la sala ami iha 36. Nia orsamentu? Nia orsamentu ami iha besik 2 milhões. Mas natoon ha'u simu, ami simu husi ministériu, husi finansas, 1.9 milhões. 30 e tal resin ne'e projetu sai-sira no iha ezekusaun to'o mai trimestrál primeiru ne'e, mais ou menus progresu ezekusaun. Ne'e depende ba iha kada suku ida-idak sira-nia planu orsamentu. Balu halai ba estrada, ya, balu halai ba estrada, balu halai ba moru, balu halai ba eskola, balu halai ba reabilitasaun sentru saúde, balu ba iha irrigasaun. Ne'e depende ba ida-idak ninia suku. Ne'e programa ne'e mai husi kedas suku kedas. Durante ne'e mós iha difikuldade kona-ba kualidade obra, mais autoridade atu asegura nafatin kualidade obra iha terrenu, liuliu PNDS nian. Loos duni, ita ko'alia ida-ne'e loos duni. Iha tinan kotuk, orsamentu ida, tinan kotuk liubá ninian. Ha'u sobu barak. Ne'e balu la, liuliu ita-nia baraia sira. Baraia sira la, sira hanesan, sira haree ha'u, sira hirus uitoan, tanba ha'u sobu, la iha kualidade. Sobu projetu hira karik? Ha'u sobu iha uma balu ha'u pika tiha. Ha'u sobu tiha didin lolon sira moru balu ha'u sobu halo hotu tiha. Tanba halo kleur ha'u sobu hotu. Ne'e nia problema ne'e iha ne'e. Nia problema tanba funsionáriu sira ne'ebé destaka iha postu ne'e limitadu, funsionáriu PNDS limitadu. Entaun bainhira projetu barak, Sira labele kontrola hotu. Ema ida tenke kontrola suku to'o tolu. Entaun nia kbiit atu kontrola la iha. Husik hela ba rai de'it tanba, husik hela ba rai de'it mak halo. Depois, ita hatene katak ita-nia rai lokál, balu la'ós kualidade la iha, balu atraza. Atraza tanba hada batako ida, fuma sigarru loron tolu, loron haat. Depois mak fila fali mai, hada fali batako. Ida-ne'e sai lisaun, ne'e mak ha'u sempre. Agora, depois ha'u asume kargu, mai ha'u kontrola, ha'u dehan PNDS, ha'u kaer direta. PNDS, ha'u dehan PNDS, labele iha sekretáriu autoridade na'in-tolu. Mas PNDS ha'u kaer direta. Ha'u kaer direta tanba sá, ha'u hakarak kualidade. Se fui aspal karik tenke ho kualidade duni. Halo uma karik tenke ho kualidade. Tanba sá, presiza dezenvolvimentu, povu presiza dezenvolvimentu. Ita uza ita-nia rai lokál, depende ba ita mak atu kontrola ne'e. Tanba kestaun tempu, ikus liu, Prezidente husik hela mensajen ba ita-nia governu sentrál, liuliu iha ámbitu preparasaun ba iha podér lokál. Oke, di'ak, ha'u-nia mensajen, ha'u-nia, primeiru ha'u halo apresiasaun ba governu sentrál. Ne'ebé durante ha'u-nia mandatu tinan ida resin apoiu tomak ba iha Bobonaro. I hadi'a buat lubuk umi hosi governu sentrál, hadi'a buat lubuk boot ida. Aleinde ne'e, agradese mós ba governu sentrál tanba haree mós iha projetu ne'ebé grande projetu, fundus infraestrutura, lubuk boot maka atribui ba iha munisípiu Bobonaro. Ha'u-nia proposta, ha'u-nia pedidu ba governu sentrál mak ne'e, labele husik hela ami la'o mesak-mesak hela de'it, mas apoiu nafatin ami, ami lori halo tranzisaun, lori to'o iha eleisaun ba prezidente Kámara Munisípiu. Tanba la'ós hanesan prezidente autoridade mak presiza podér lokál. Povu ezije loloos podér lokál atu halo dezenvolvimentu. Atu nune'e para labele sentraliza iha governu sentrál. Maibé lori governu ba sira, lori dezenvolvimentu hamutuk ho povu iha munisípiu Bobonaro. Ita-nia mensajen mós ba sidadaun sira atu bele partisipa ativu iha prosesu ne'e. Ha'u-nia mensajen ba inan-aman sira, liuliu ha'u-nia alin juventude sira. Iha lubuk grupu balu hatudu sira-nia matenek, sira-nia kreativu. Iha balu seidauk, ha'u husu atu kolabora hamutuk, kontribui hamutuk. Imi hanoin ne'ebé di'ak, lalika ko'alia de'it iha média sosiál, lori trata, tun, atu ema polítiku ba uza fali. Imi di'ak liu mai hamutuk ho ita, imi hanoin ida di'ak, hanoin, tau iha imi-nia hakerek iha surat-tahan ruma, lori mai tau hamutuk, ita lori dezenvolve ita-nia rai. I para ho buat sira-ne'e, ha'u-nia mensajen ba joven sira, ba inan-aman sira hotu, durante komunidade sira, ha'u kolabora didi'ak tebes iha joven, i sei iha ida rua, iha liur hela. Prepara imi-nia an, halo didi'ak, lori servisu hamutuk ba. Hakarak lakohi, Bobonaro aban-bainrua, imi mak sei leba. Imi mak sei leba, imi mak sei sente katak ukun lidera ba rai, munisípiu la kmaan ida, todan tebetebes ba imi hotu. Hanesan maun ida jera líder ida, rai hela mensajen ba imi. Hakarak lakohi, jerasaun ha'u-nia hotu tiha, imi mak tenke tutur nafatin, todan ne'ebé agora daudaun ha'u hasoru. Dala ida tan, agradese ba disponibilidade Prezidente nian hodi esplika ona preparasaun sira autoridade nian iha ámbitu atu simu podér lokál. Obrigadu barak mós ba Tatoli ne'ebé konvida ha'u mai iha loron ida-ne'e. I agradese mós ba rona-na'in sira hotu iha territóriu laran tomak, espesiál ba ha'u-nia inan-aman sira, joven sira, ho estrutura tomak iha munisípiu Bobonaro, iha munisípiu Bobonaro, imi-nia tempu tomak. Obrigadu barak. Dala ida tan agradese. Ba maluk haree-na'in sira, ida-ne'e maka ninin no rohan ba iha programa Hakbesik, ha'u Nelson de Souza hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli IP la haluha hato'o obrigadu i adeus. Obrigadu, Prezidente.